делах, никакой. Оспали, приебани. Вапче му дати, а пеку ти глоби, как не храп, а ти хвали никуда му спать, добре? Да ти буду пить памятач. А что брешь ты потом? А что брешь ты пенязы? Что брешь ты пенязы, ты плачку, 20 евро. Ишел сам на пумпу, си купить жувачку а редбу. А дала сам мне 50 евро. Одразу, я си памятач, одразу, я си памятач. Ано. Ламбе. Ти неки бабо гада на том свете. Так гледа ми добре нешто си уробил. Гледа ми добре нешто си уробил. А не какви ту пича вири. Очеве ме ти, бабаче. Добре нешто си уробил. Мате фотиста веда нас кеци доша плака ти кокот. А ти си расправал о том, че препаж ја не вием, сум унавени, поминул сум са пичовини, а за одину си дошел со пичовину. Пичовини реши. Але у теба. Очеве ме. Але ти ми далаш потом кеце зум. Очеве ме ти, тупец. Ти си мислиш дека тен до нас кричи дека има правду? Так си кричи. Ти. А ти повим едно, че псачи глас до неба не дојде, виш. Ти. Але не паш, дам ти еште 20, сешкасто, дам ти еште 20, ти ојебалат, виебали, скурвени, јак ти шепки запалуеш ти кокот, па ти накараш до бордело, па ќе дај поде, а потом некому повеш, že ја немам поти, že ти имам нечо даваш, ти. Но кеди, јаки, зразу, ху, никто не ви, že? Ty férový a čestný ojebávač, ty kokocké ťahy. Detské pičoviny používaš za peťo na všetky, ty jebeno. Jeble. Nie, si tentokrát si za mňa, vážne. Jasné, není Duro. Ale... Nerozumíš, nejsi, on je stále, on má pravdu. Nemá som si to tu ja odstáva. Nejsi, určite nejsi. Daj mu 20 eur, on pôjde. No ja pôjdem dole. Ja verím, určite. Nechod, lebo budeš mať uši také ocenulé, ty koľko začne kričať, jak piliňak do piče, lebo... Počúvaj, však ja tu stojím a som ťa videl, jak si vychádzal a nevedel si, kde ma zaparkovať. Tu si kráľ hore, dole, ešte som bol u Jaga Papa, on tam mal počítač a ty si mi oné rušil vlny na internet. A nevedeli sa dostať na ten... Dobre, ty si rušil vlny na internet. Ja si ho práve vedli, také čo ponad není pravda, to ti hovorím, jak tu je, tak chod spýtať Jaga Papa a Peťa sa chod opýtať. Že som sedel vlny v aute, a oni na to plno počítačú, ktoré si kúpil taký malý, si tam vyskúšal, rušil vlny, rušil vlny, zavážený, opýtaj sa, čo to je prvý, ja si zavážený.